Bayo, bila mau ikut ini langsung gawa nakam panggil kon artis nakam Bingi Sinji, jama Bang Tam Sanjaya dan Wow Winda Fitriani, kupo silagos kam. Saya joget, kupo silagos kam debah, silahkan berjoget bersama. Ya, permintaan mengenai-mengenai, ayo joget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak uang semangat aja kedengisan nih. Boleh ning ison juga dah. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa sekarang mantap. Payung mina bori sunyeni. Selamat petungga moloh di sesi kedua. Petungga moloh de Bingi Sinji kekalau kehadiran Winda Fitriani beserta Bang Tam Sanjaya dapok berkenan di hati nih seluruh masyarakat sewa di Sukarame khusus nih secara umum nih di Lampung Barat ya. Paya semakung sikam huwa haga ngebatok ko lagu. Jadi salam angkon, salam kemorian gua mina mori sunyini terlebih dahulu ya. Terima pay salam sekarang. Payo lagu pembuka pertama lagunya apa Bang Tam? Salam Tirap. Salam Tirap. Salam salam, ku kirim salam lawat niku seradunanku. Kirim salam, salam kita ramai duka selesai baju. Kirim salam, salam kita ramai duka selesai baju.
Luar biasa. Apa? Wow. Lanjut. Mantap. Lanjut kuda. Ki mak serentak jawab nih, sukan sekam je. Lanjut kuda. Lanjut. Ayo. Payo lagu si Kewa, lagu nih punya undangan. Ya. Lagunya si Bangnya pakai joget pokoknya. Punya undangan, lagu wajib nasional. Lagu punya undangan. Ya, luar biasa masyarakat Pekon Jangan Semarang lupa ini. subscribe channel ini. Doa. Hidup saya mama di sakti ibadah jangan turun dunia di terjipun lain menipu suya bagi ada Tuhan sama dari sakit menipu asik ayo semangat lah tapi api raya hiduplah bergayungan lah tapi api raya hiduplah bergayungan sing hidup bersama sing hidup bersama kita kawin payu gaya ya nunggu kemukaman sebagai dari doa kalau kedua masih Masih bersama Jembratan suka rame bergoyang.
tangan kita. Wow. Luar biasa. Ayo. Ayo. Apa ke lagu nih? Hasan celaka. Ayo maaf ya Pi. Ayo. Windanya Bang Tam. Nunai ko Hasan celaka. Joget unyin. Semuli ni api Bang Liam unyin. Ajohani berbahagia. Hah? Mak kelawan? Oh, kira adu kesengoan apa dah muli je. Ah, kan? Ayo, Hasan celaka. Hasan celaka. Lebih. Ayo muli-muli. Kita. Ayo, muli unyin. Ayo, kasago. Ayo muli-muli. Goyang. Ayo kita muli ini, menunjuk pada kalah. Pasang jodoh dengan mudiknya sayang ya rumah tangga segalamu segala kasih sayang ku menyapa kepada dan tutup bukan pertama haruskah ku jatuh hidayah masa gerakan dengan dalam mata Sekarang bergoyang.
Oh, Kubiti-biti, Cinta Suci. Iya, jogetnya baris, biar bisa di. Ayo joget nih tertib. Aman kan ya? Suka rame aman? Aman tak. Lagu ni layau. Mundur ke kursi no. Mundur ke cuti kursi no, kursi sedepan. Ayo, dah kumpai, dah kumpai. Ayo lagu berikut nih dicoba. Judulnya api Bang Tam? Judulnya layau. Layau. Wasi Cawa Kubiti-biti, Uh-uh. WMR si Cawa Cinta, Suci. Ayo, Ya. jadi unyin pokoknya. Jadi, Sepenting bingi hinji, ram bahagia jama-jama. Setuju? setuju. Yeay. Mati sedih oleh badan. Lalu tiang dawa debingi, bukan janji, janji rasa. Lagi masa ini. Selalu dapat waktu di tengah dingin. Apa dong kita diku yang hilang. Diku dengan asik. Angonku cadang layau rasani hatiku sindir. Ku biti-biti angonku cadang layau rasani hatiku sindir. Untuk dahului senang kalah Allah Tuhan Rabbi. Kalau dia kedolongan cinta suciku dalam hati. Jejama bukilu jama Tuhan. Kalau rasa jadi asik. Angonku cadang layau rasani hatiku sindir. Ku biti-biti angonku cadang layau rasani hatiku sindir. Untuk dahului senang kalah Allah Tuhan Rabbi. Kalau dia kedolongan cinta suciku dalam hati. Jejama hidup jama Tuhan. Kalau rasa jadi, kalau rasa jadi.
Apa? Aduh. Wah, kumbang jambu jadi. Ayo. Apa permintaan aja no? Hah, adek mulai? Apa permintaan aja no? Coba. Kumbang jambu. Ayo. Persembahan lagu terakhir. Anjat 3 serangkai. Kumbang jambu.
Subarami. Luar biasa penampilan anja artis Ram Bingi Sinji. Terima kasih jama Bang Tam Sanjaya dan Winda Fitriani sudah memeriah ko acara Ram Bingi Sinji. Payu, mina mau kunjung ini berhubung Ram agak beranjak luar tamu undangan. Jadi untuk sesi kedua Rantai Group Ram tutup jama instrumen penutup. Terima kasih. Kembali ke MC utama. Sekam tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi